an Gaeilge. Is í an Gaeilge an phríomhthanga a labhraíodh in éireann le beagnach 9,000 bliain, agus is í an tanga scríofa is sinne dá bhfuil going in iarthar na Hórapa. Tanga í a thug an táin, an íníocht, an ruaíocht, na cuinte, na hauráin, an riordánach ó Cain, Vacantaí, Rosenstock, Hector, Hudi, is seo lingdúing. Tanga a bhí níon ar nanamnacha is ar náit anamnacha. Tanga a mún líocha going ar fan na mílte blian is tanga a bhún líon sin. Tá 7,000 tanga ar domhan, agus meastar go méid an chuid is mó acu sin bása faoi cheann 100 blian. An meid an Gaeilge i measc na dangathe sin a hasig an fód, nó meid sí le fád na leabhar amháin amach an seo. Tá aine agan na leabhraí an Gaeilge, tá chuid mhór going ar cathach go dunaling, mar gur Gael sin. Roint a going dúrachling gur buchtáin sin as í a leabhart. Roint eile go raibh mar ceapa go raibh mar níos fearr mar gur leabhraí a marí. Dúrach le roint a going gur teanga bharmh atá intí, daoine eile gabhach sin mar gur Gael sin. Daoine eile fós cealach ceart chun oideachas slán Gaeilge sa Gaeltachtaring. Rinneach iirecht ar sprid a bhise, cathach maslathe ling, bannach seirbhísí weng mar gur Gael sin. Cén tír eile ar domhan in nearfaí go tú druk féasach as tá hanga féin a leabhart. Cén tír eile ar domhan a gceilfí ceart ar chóram leisirt de bhór go leiríonn tú de hanga dúchas. Cén tír eile ar domhan a bhuanach teanga dit ar fa 4 bliain a déag, is an sin nach dúr a cead dit í a leabhart lo. Tá barna thuntasach idir mianta an phobal i leithnatanga agus iirecht an stát chóiris féin i leithnatanga. Níl an stát i dul a hasamh sa malach ar an astrútanga an Gaeilge go dtí an béarla. Tá míad ag éilemh ár gearta ar an stát pléiling in ár rauatanga, príomhthanga golóra going agus príomhthanga ifigúil an stát. Tá na seirbhísí seo ar fad tábhachtach, a caithfar cuiinmh gur gáúing iad a úsáid léirú goil gálo, ach níos tábhachtaí is níos bunúsí ná sin, Gaeilge leabhart le gach aine bhfuil si acu, agus an rud is tábhachtaí ar fad. Ná go mbeadh sí mar phríomhthanga a going féin in ár dailig, in ár gadrimh, agus in ár gordis, mar gur Gael sin. Deirg an stair go raibh rudaí indéanta ach nar darnach. Bechuirduing bheith bródú lastí seo, sa saoil seo is beag is féidir rá gur ling go thomláin é. Is linge an Gaeilge, agus bechuirduing í a chur chun cín a ngach slí gur féidirling, mar gur Gael sin. Is am cinúnach a town in isio haib na Gaeilge sa stát seo. An bhfuil tusa sásta seasamh sa bhar na bhfuil, na seirbhísí atá dlite doing a éilemh de glórach is gníomhú ling. Deirg an stair go raibh rudaí indéanta ach nar darnach. Deirg an stair go raibh deise going ach nar ghlacamar lei. Deirg an stair gur teanga áling a bhíoch sa Gaeilge. Céir de deirg tú.